Mennu ye ɲiŋ initiative wo ɲiŋ taa, ɲiŋ no third term for Adama Barrow, nte be wo kono le, Lamin Silla be wo kono le, aniŋ moo koteŋolu. Lamin Silla, Bronx, New York. Lafita ka ali hakkiloo bulandi meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, meŋ keta Senegal, Ousmane Sonko aniŋ Bassirou Diomaye Faye aniŋ Pastef, a maŋ ke electionoo ti, niŋ ali ye a jiibee, revolutionoo le mu. Revolutionoo le keta Senegal. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, muŋ ne fota Ousmane Sonko ma aniŋ Bassirou Diomaye Faye aniŋ Pastef? I ko wolu mu trouble makersolu le ti, wolu mu problem laalu le ti, wolu mu sentaane moolu le ti, wolu mu fitina moolu le ti, wolu ka fondinkewolu le bondi ka fitinoo ke. Ɲiŋ ne le fota Ousmane Sonko ma aniŋ Bassirou Diomaye Faye. Bari Senegal diŋolu ko wo nte tooɲaa ti. Wo ɲaa wo ɲarandiŋ i bulata Ousmane Sonko nooma. Wo ɲaa wo ɲarandiŋ i bulata Bassirou Diomaye Faye nooma. Wo ɲaa wo ɲarandiŋ i bulata Pastef nooma. Exactly ko i ka meŋ fo UDP ma ko ntolu UDP diŋolu, ntolu mu fitina laalu le ti, ntolu mu sentaane moolu le ti, ntolu mu trouble makersolu le ti. Ɲiŋ ne ka fo m ma. Ntolu mu oppositionolu le ti. Oppositionolu mu bankudiŋ jawoolu le ti. Oppositionolu maŋ ke bankudiŋ kendoolu ti. Ɲiŋ ne ka fo. Ŋa ɲiŋ moyi moolu la le, biriŋ Adama Barrow la baŋ fo Lamin Cham, ka taa moo koteŋolu. Bari bii wo moo kiliŋolu, wolu le muruta koteke, i keta moo foloolu ti mennu ye Pastef aniŋ Ousmane Sonko niŋ Bassirou Diomaye Faye ka i congratulate. Naafikiyaa le tambita wo la baŋ? Naafikiyaa le tambita wo la baŋ? Atolu ko oppositionolu mennu ye a loŋ ko i maŋ beteyaa. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, Adama Barrow aniŋ a la ɲiŋ administrationoo ɲiŋ, i ye side taa le. Because Macky Sall be ɲiŋ tajarenteyaa la Ousmane Sonko kaŋ, aniŋ Bassirou Diomaye Faye kaŋ, aniŋ Pastef kaŋ. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ administrationoo ɲiŋ, i be i deyiriŋ ne. I maŋ feŋ fo. Bari ali ye i la naafikiyaa je le, biriŋ Pastef winta, i ye i bambaŋ i ko itolu ka Pastef tentu, ka wolu congratulate. Bari Ousmane Sonko aniŋ Bassirou Diomaye Faye aniŋ Pastef, wolu maŋ ke tooleelu ti. Wolu ye a loŋ ne duniyaa ka taama ɲaameŋ, wolu ye a loŋ ne politikoo ka taama ɲaameŋ. Niŋ Adama Barrow ko a be Gambia diŋolu, a ye wolu feere ɲaameŋ, a be Ousmane Sonko niŋ Bassirou Diomaye Faye aniŋ Pastef, a be wolu neenee la wo le ɲaama. Woto Adama Barrow si a fo a ye ko i mistake ta le. I be Gambia diŋolu le neenee la, bari ɲiŋ Pastef moolu, i te wolu neenee noo la. I be mintoo le tumoo meŋ i la brother Macky Sall be Ousmane Sonko ɲolu tajaranteyaa la, aniŋ Pastef la moolu, aniŋ a ye wo moolu mennu bee bula prison, Adama Barrow be mintoo le? Muŋ na ali maŋ statementoo fintindi ka wolu condemn? Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. No third term for Adama Barrow, Forum 1. No third term for Adama Barrow, Forum 2. No third term for Adama Barrow, Forum 3. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa le mu Alhaji Touré. Alhaji Touré ko Barrow must go 2026. The way forward for UDP and the Gambia in 2026 starts with, number 1, hashtag no third term for Adama Barrow 2026. And number 2, hashtag diaspora must vote 2026. These are my two priority areas ahead of Road to 2026. Alhaji Touré. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ UDP-nkoolu. Waatoo siita le, waatoo meŋ ye a loŋ ko n lafita meŋ na, aniŋ n lafita n na bankoo ye ke ɲaameŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa a yitandi duniyaa la, ŋa a yitandi Gambiya la, n lafita n na bankoo ye ke ɲaameŋ. Faamoo keta le, faamoo keta le. Bari n murunta naŋ ne ka moo bee yaamari, mennu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ initiative o taa ka ɲiŋ forumoo ɲiŋ londi, No Third Term for Adama Barrow. N naata ka moo bee hakkiloo bulandi puru ŋa muruŋ back, ŋa focus ɲiŋ No Third Term for Adama Barrow. Adama Barrow te loo la de 2026. Because niŋ ali ye situation o bee jiibee, APRC ye wo, wolu ye wo taa le, ka a je ko Adama Barrow kana loo 2026. Bari whatever, whatever, ɲiŋ forumoo ɲiŋ, ɲiŋ initiative o ɲiŋ, n ɲanta ɲiŋ initiative o ɲiŋ, n ɲanta le ŋa a balundi. Ɲiŋ initiative o ɲiŋ, n ɲanta le ŋa a balundi fo janniŋ i be a fo la ko 2026. Ɲiŋ No Third Term for Adama Barrow. N naata muŋ ne laa a kaŋ, wo le mu hashtag diaspora must vote 2026. We have to change our strategy. We have to change our rhetoric. We have to be ready to confront tyranny. Ŋa a fo ali ye neŋ ko, if your government make life difficult for you, you make life difficult for your government. Niŋ i la mansakundaa ko a be baluwo koleyandi la i bulu, niŋ i la mansakundaa ko a be i tajaranteyaa la, a be i toora la, i fanaŋ ka baluwo koleyandi i la mansakundaa bulu le. I ye wo doroŋ ne loŋ, i ye wo doroŋ ne faham. Wo le keta Senegal. Macky Sall ko a be baluwo koleyandi la Pastef bulu, a ko a be baluwo koleyandi la Ousmane Sonko bulu, a ko a be baluwo koleyandi la Bassirou Diomaye Faye ma. Bari muŋ ne naata naa ke? Ousmane Sonko naata naa baluwo koleyandi Macky Sall bulu. Bassirou Diomaye Faye ye baluwo koleyandi Macky Sall niŋ a la moolu bulu. Pastef ye baluwo koleyandi Macky Sall niŋ a la moolu bulu. A labanta ɲaadii le? I maŋ Macky Sall, i maŋ a kick out. I ye a kick out. Because power belongs to the people. So Gambia UDP, there is no difference. Pastef ye a ke ɲaameŋ, there is no difference. Nobody, nobody is going to fix this for us. We have to fix it for ourselves. Ntolu faŋolu le be ɲiŋ fix la. Bari we have to break it before we fix it. It has to be worse before it gets better. Wo le keta Senegal. It gets worse before it gets better in Senegal. Fo a ye tiɲaa le mu ŋa naa dedaa. Fo a ye tiɲaa le mu ŋa naa dedaa. Bari maslaha, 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 a te work la. Anduŋ diaspora ye daŋo le ke Gambia ye. Diaspora every day, diaspora be dookuwo la le, suu taa tili, diaspora be Gambia diŋolu fee le. Diaspora te Gambia diŋolu abandon la. Woto Gambia diŋolu, ali la kenoo fele. Diaspora be ali fee le suu taa tili. Mennu ka a fo ko haa diaspora alitolu le be jee la, diaspora be Gambia fee le suu taa tili. Diaspora nene te Gambia abandon la. Diaspora te Gambia jamfaa la. Diaspora te Gambia tu la jee. Woto Gambia diŋolu, ali la kenoo fele ali bulu. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa Alhaji Touré. No third term for Adama Barrow 2026. Hashtag diaspora must vote 2026. Ali abaraka. Gambiyankoolu, UDP, niŋ n ko ŋa change effect 2026, ali m bee ŋa muruŋ naŋ ka a yitandi ko no third term for Adama Barrow. Adama Barrow a ye a decide baŋ, a maŋ a decide baŋ, wo mu Adama Barrow la businessoo le ti. Bari ntolu Gambia diŋolu ɲanta loo la daameŋ, UDP ɲanta loo la daameŋ, wo le mu there will be no third term for Adama Barrow. Ali ŋa ɲiŋ mantra ɲiŋ ŋa a kutakutayandi koteke. Anduŋ luŋ meŋ Adama Barrow, in case, it's possible a te ke la, bari luŋ meŋ Adama Barrow, in case a ko ate be loo la le 2026, ŋa a miira m bee ɲanta a loŋ na le muŋ ne ɲanta ka ke wo very day. Luŋ meŋ Adama Barrow ye a announce a ko ate be loo la le 2026, ŋa a miira Gambia diŋolu daa wo darandiŋ, biriŋ diaspora fo Gambia, ŋa a miira wo ntolu la jaabiroo ɲanta ke la meŋ ti, moo bee ɲanta wo loŋ na le. Because a be n na draft constitutionoo ɲiŋ kono le ko Adama Barrow ɲanta daŋ na two term le la. Ate le ye forcewo laa a kaŋ, ate le ye nakarewo laa a kaŋ, ate le ye tajaranteeyaa laa a kaŋ. Bari Gambia diŋolu ye a decide le ko Adama Barrow ɲanta two term, a ɲanta wo le ke la. Anduŋ a la two term a be baŋ na ɲiŋ taamoolu la. Adama Barrow maŋ any right soto whatsoever puru a ye third termoo ke. Meŋ be seelaa nooma, wo meŋ be seelaa nooto, wo mu Adama Barrow niŋ wo maarii la businessoo le ti. Bari ntolu Gambia diŋolu ɲanta a je la le ka a fo ko Adama Barrow kana third termoo soto wo bankoo kaŋ. Anduŋ n na democratic right le mu wo ti, ka wo fight. Because a be n na constitutionoo kono. Because a be n na draft constitutionoo ɲiŋ kono, Adama Barrow niŋ a la moolu ye meŋ fayi. N na kaŋo, wo le be wo constitutionoo ɲiŋ kono. Anduŋ niŋ n ko ŋa change effect 2026, wo le mu Adama Barrow maŋ ɲaŋ na loo la 2026. Anduŋ n ɲanta a je la le ko diaspora, by force diaspora ye kartoo fayi 2026. Diaspora fanaŋ mu Gambia diŋolu le ti. Niŋ i ye a je Senegal la ɲiŋ change possibleta noo, a kenoota, because of m bee ŋa a kalamuta jaŋ ne, Pastef ko Macky Sall te taa third term la. I ko i furewo, waranto meŋ be ke la ye ke, bari Macky Sall te taa third term la. Anduŋ Macky Sall maŋ taa third term la. Wo koolaa Senegal la diaspora ye mobilisationoo ke, ye fundraising ke, ka a je ko Pastef ye electionoo ɲiŋ win, anduŋ wo le keta. The same thing Gambia m be wo le ke la. Anything short of that, ali a loŋ ko n te succeed la 2026. Adama Barrow maŋ ɲaŋ na loo la, anduŋ a te loo la 2026. Anduŋ diaspora ɲanta kartoo fayi la le by force 2026. Niŋ wo maŋ ke, then n na respond ɲanta ke la meŋ ti, ŋa a miira ko duniyaa bee ɲanta wo je la le. Saayiŋ a ɲanta ke la tit for tat le ti. The language must be tough, but not only the language must be tough, but the language must be followed by actions. Actionoo saayiŋ wo le kummaayaata. Ali ŋa fear bondi, ali ŋa silaŋo bondi, ali ŋa fear bondi. Fear, silaŋo, wo le mu n na enemy ti, UDP aniŋ Gambia diŋolu. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ bataa kono, niŋ i ye a je m be ɲiŋ tooroo bee kono, silaŋo le mu. Silaŋo koolaa, ɲiŋ haasidiyaa niŋ ɲiŋ naafikiyaa. Bari n ko ali n kana silaŋ. UDP dammaa, without any coalition, niŋ kartoo fayita UDP be electionoo win la le wo bankoo kaŋ. With or without coalition, UDP be electionoo win la le. Because moolu be kartoo fayi la UDP ye ne, because muŋ ne ye a saabu, moolu bee bi naa UDP la, because UDP le mu solutionoo ɲiŋ ti. Fo niŋ meŋ be i faŋ nakaree kaŋ, you are in self-denial, but UDP is the only political party meŋ ye a loŋ ko a si Gambia bondi m be ɲiŋ meŋ kono teŋ. Kuu fula wo le be Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ moolu bulu. Wo le mu tear gasoo ti aniŋ Mile 2. Wo doroŋ ne mu. Anduŋ wo le tarata Macky Sall bulu. Kuu fula doroŋ ne tarata Macky Sall bulu. Wo le mu tear gasoo ti aniŋ prison. But at the end of the day, muŋ ne keta? Jumaa le failta, jumaa le victory soto? Macky Sall le failta, a niŋ a la wo tear gas buŋo mumoo bee, a niŋ a la wo policeolu mumoo bee, a niŋ a la wo prison bee, muŋ ne happenta at the end of the day? People's power. Gambia diŋolu, UDP, this is the choice. Ɲiŋ diyaamoo te kuwo baŋ na, anduŋ ali ye a miira fo niŋ Adama Barrow be janjaŋ na le kayiroo kono, you are just mistaken. Because the same people wo lelu be jee, i maŋ change, i maŋ faliŋ. Mennu ye n na electionoo suuɲaa, mennu ye UDP la electionoo suuɲaa, mennu ye UDP la petitionoo fayi, mennu ye n na draft constitution ɲiŋ, mennu ye a fayi ɲaamoo kono, mennu be a kooma, wo lelu bee be jee bii. Hani saayiŋ wo lelu be jee. Hani saayiŋ wo lelu be jee, anduŋ the same tactic i be pareeriŋ wolu la. Woto ntolu ɲanta ŋa n na tactic change, ɲanta ŋa n na plan B soto. M maŋ plan B soto 2021, wo le ye a tinna bii meŋ keta a keta. Because m maŋ plan B soto, saayiŋ ali ŋa plan B soto.